Ty nasz car, Володар, Володар, о наш Иисус. Узносим для Тебя мы сердце, узносим для Тебя мы руки, стоим пред Твоим обличьем, славим Тебя. Узносим для Тебя мы сердце, узносим для Тебя мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебя. Ты наш царь, Ты наш царь, Володар, Володар, о наш Иисус. Ты наш царь, Володар, Володар, о наш Иисус. Уносим до Тебя мы сердце, уносим до Тебя мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебя. Уносим до Тебя мы сердце, уносим до Тебя мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебя, славим Тебя. Ekscelencjo, najdostojniejszy księże biskupie Aleksandrze, w uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata serdecznie witamy w naszym osiedlu. Witamy serdecznie wśród nas. Jest to dla nas historyczna chwila, gdyż dzień dzisiejszy wpisze się w historię naszej nowej parafii, której prowadzenie powierzyliśmy błogosławionej Mariannie, dzielnej kobiecie, mężnej chrześcijanice i heroicznej męczennicy, która wciąż na nowo nas uczy kochać i przebaczać. Prosimy księdza biskupa o poświęcenie krzyża, który będzie nam przypominał, że z niego spływa na nas, nasze domy i rodziny, nasze miasta i na cały świat wszelkie błogosławieństwo od Boga. Prosimy również o błogosławieństwo tej ziemi, gdzie, jak wierzymy, zostanie tu wybudowana Jezusowi dom z takim pragnieniem, żeby tu się zatrzymał. Chcemy, by On tu wszedł i by tu został, by czuł się u siebie i błogosławił nasze trudy i znoje. Mając świadomość tak wielkiego zadania i tej długiej drogi, którą musimy pokonać, prosimy o udzielenie nam pasterskiego błogosławieństwa, abyśmy mogli wykonać wolę Bożą, a także dalej wędrować tą drogą, którą wyznacza nam Ewangelia, bo ona jest najpiękniejsza ze wszystkich dróg i nadaje sens życiu każdego z nas. Szczęść Boże! W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Pan z wami. z duchem Twoim. Boże Ojcze Święty, Ty postanowiłeś, aby krzyż Twojego Syna stał się źródłem wszelkiego błogosławieństwa i przyczyną wszelkich łask. Bądź z nami łaskawie, gdy wznosimy ten krzyż na znak naszej wiary i spraw, abyśmy przez zjednoczenie z Chrystusem w tajemnicy Jego męki dostąpili wiecznej radości zmartwychwstania przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Módlmy się. Boże, Ty swoją świętością napełniasz cały świat, by wszędzie uwielbiono Twoje imię. Pobłogosław swoich wiernych, którzy ofiarnością i pracą
przygotowali to miejsce, by na nim zbudować Kościół ku Twojej chwale. Spraw, aby w tej jedności serc i duchowej radości, które dzisiaj rozpoczynają to dzieło, mogli wkrótce w Twojej świątyni sprawować święte obrzędy, a potem w niebie wysławiać Ciebie bez końca. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ani gwiaździstych przestworzy, bądź pochwalony na wieki. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Król ludzkiego istnienia, źródło mądrości i ładu, pełen dobroci dla małych, bądź pochwalony na wieki. Witam serdecznie wszystkich na naszych dzisiejszych uroczystościach poświęcenia krzyża i placu pod budowę naszej świątyni. Stawiając krzyż w tym miejscu, chcemy podkreślić, że ta ziemia zostaje przeznaczona na coś ważniejszego, bo dla samego Boga. Poprzez akt poświęcenia tego placu chcemy prosić Pana Boga, aby nam błogosławił i pomagał wznieść ten dom Boży, w którym będziemy mogli gromadzić się na wspólnej modlitwie, a także gdzie będzie toczyło się życie duchowe i tętniło serce naszej wspólnoty parafialnej. Jestem przekonany, że to historyczne spotkanie i pierwsza msza święta w tym miejscu pod przewodnictwem księdza biskupa Aleksandra pozwoli nam jeszcze bardziej zjednoczyć się wokół tego ważnego dzieła, wspólnego dzieła, które służyć będzie nam, a także kolejnym pokoleniom wiernych. Moi drodzy, pozwólcie, że w tym miejscu serdecznie jeszcze raz przywitamy księdza biskupa Aleksandra, pasterza naszej diecezji, któremu już teraz dziękujemy za pasterską troskę wyrażoną w powołaniu do istnienia naszej wspólnoty parafialnej, która obrała sobie za patronkę błogosławioną Mariannę Biernacką, męczenicę naszej ziemi. Błogosławiona Marianna, jak wiemy, oddała swe życie podczas II wojny światowej niedaleko właśnie naszej dzielnicy, na fortach w Naumowiczach, ratując będącą w stanie błogosławionym synową. Prosimy księdza biskupa o modlitwę w intencji naszej parafii, która dopiero zaczyna pisać swoją historię i stawia kolejny krok w realizacji swoich zamiarów, aby nam nigdy nie zabrakło ani ochoty, ani sił, ani możliwości, ani środków, żeby w tym miejscu wznieść dom dla Pana. Дорогие браты и сестры, сёння урачыстасць Христа Валадара просім, каб менавіта Ён, Христос, быў у нашым жыцці заўсёды на першым месцы. Няхай Яго слова і ласка робяць нас здольнымі пастаянна перамяняць жыццё, пастаянна навяртацца, перадолеваць нашыя слабасці, эгоізм, абыяковасць да бліжніх. Няхай Божая любоў, праўда і справядлівасць і мір пануюць у нашых сэрцах, у сям'ях, месцах вучобы і працы. Даручым Христу Валадару таксама справы будаўніцтва святыні, якая тут узносіцца. Ужо сёння хацеў бы падзякаваць кожнаму з вас, дарагія браты і сёстры, за ваш удзел у гэтай Божай справе. Дзякую за дары малітвы, за ахвяраванні, якія робіце
za kłopoty i namagania związane z podrychtowką potrzebnej dokumentacji, za łaskawą podtrzymkę waszego proboszcza, dobrym słowem, poradą i konkretnej dopomogą. Обращаю się со словами глубокой и искренней благодарности к вам, уважаемый отец Тимофей, и к вашей приходской общине за разрешение детям и молодежи пользоваться вашей воскресной школой. Да вознаградит вас Господь за этот прекрасный пример взаимопонимания и доброжелательности конкретный, несомненно, еще более укрепит братские узы любви во Христе между нашими общинами. Дорогие браты и сестры, узлюбленные парафіяне, нехай Христос, Володар, сподорожничає кожному з вас у житті особистим і сімейним. Niechaj podtrzymuje was u pracy, u zwiedzenia Bożej Świątyni. Niechaj niestomna odnawia wasze serce swojej bezkończej boskiej любовью. Amen. Молимся у інтенції нашої парафіяльної супольності, яка тільки починає писати свою історію, каб, углядаючися у приклад нашої великої опікунки, благословленної Мар'яни, ми були здольні служити один одному і присвячати себе нашим сестрам і братам. Себе просимо. Módlmy za wszystkich naszych obecnych i przyszłych ofiarodawców i ludzi dobrej woli, aby składane dary duchowe i materialne na rzecz naszej parafii stały się dla nich skarbem na życie wieczne. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Wszystko Tobie oddać pragnę i dla Ciebie tylko żyć. Chcę Cię, Jezu, kochać wiernie, dzieckiem Twoim zawsze być. Serce moje weź, niech Twój śpiewa cześć. Serce moje, dusza moja, Panie Jezu weź. Наш добрий пастир, дякуємо сердечно за ласку, що праз вас на нас спливає. І хоч будинки не тривають вічно, любов Творця часової не буває. А криш Христа, що нас єднає з небом, нехай аж злого пастику рятує. І приймі храм, багатий Божим хлібом, земля, що прийняла воду святую. Праз руки ваші і слово, і молитви слово ми доручили Пану наші плани. Хай Бог благословить ваш шлях життєвий, освітлений заступництвом Мар'яни. Królu nadziei człowiecze,